DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Maiinit na balita at issue, tatalakayin, bubusisiin, susolusyonan ni Manoy Wilbert Lee, dito sa Ulat ni Manoy. Ito po si Manoy Wilbert Lee. Balikan lang natin ang nangyaring pagdinig kahapon sa Kongreso sa panukalang 2025 budget ng Department of Agriculture. Diretsahan nating pinanawagan na dapat ibigay ang ni-request na 513 billion pesos na budget ng DA para mapamura ang presyo ng pagkain. Sinuportahan po tayo dito ng ating mga kapwa mababatas. Tinukoy din natin ang problema sa post-harvest facilities tulad ng dryers, milling facilities at cold storages na simula pa lang itinutulak na natin para maabot ang murang pagkain. Sabi ko nga, ang gusto natin, mapamura ang pagkain, hindi yung mapapamura ang sambayanang Pilipino sa taas ng presyo. Ang layunin natin, murang pagkain, mataas na produksyon, tiyak na kabuhayan, gawin na natin. Hanggang sa susunod na Ulat ni Manoy. Manoy Wilbert Lee. This Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DZKI Iriga from Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City by the following sponsors. Honorable Vice Mayor Marisa Benitario Hao and family, Napuaca Marines Sur. Mr. and Mrs. Alvin and Laura Hernandez and family, Lordisiam, Napuaca Marines Sur. Architect Alvin Alba Villen and family, Napuaca Marines Sur, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued sponsors, may the blessings of the Lord be with us now and forever. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asinblatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinblatika ni Philip Baracena.
Barreta Asin Platica ni Philip Barracena. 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 Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Good pa lumit man siya. Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumit man siya. Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, yeah, yeah.
Rose Papaya. Igwaning double whitening can papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, 7 healthy habits. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin bang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Narito ang mga benepisyo ng pag-inom ng iBerry araw-araw. Taglay ng iBerry ang natural na sangkap ng iBright extract at bilberry berries. Sa may malabong mata dahil sa diabetes, eye strain dahil sa PC at gadgets. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. Naranasan nyo na ba ang pagkapagod ng inyong mga mata matapos ang mahabang oras sa harap ng computer o cellphone? Ang iBerry ang inyong kasangga laban sa malabong paningin. Huwag hayaang maging hadlang ang malabong mata sa inyong araw-araw na gawain. Gawing bahagi ng inyong daily routine ang iBerry at maranasan ang pagbabago sa inyong paningin. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala bilang inhenyero, napaka-busy ka sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kamusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Nakagat ka sa ayam? Irabax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. Agkusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat. Serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, 499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya't mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfalor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Law Office ni Attorney Ferdinandinho Arani Sayusant. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS.
Pilipinas. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Consuelo Kasubanggi ay. Kahampang si Jamis. Grabe ang Consuelo minsan. Petsa 14 kita kan bulan na Agosto. Aldaw po kita nin Miyerkules. Banya to sa lado technical si Chabe na obra. Sa information si Chief PSG Jimmy Guanzon. Sa transmitter si Ricky Sagayap. Yaon man si Engineer Abilindon Toralio ang samuya pong Chief Technician. Minsan pag inomon paiba-iba pati ang hangover paiba-iba man. Ako pinapatuklas kita ni Jamis ay. Natuklas ako na so El Presidente, binalyuhan ng mga Charles and James. Dan purugnya mo pa iton. Pati si Commander, pagkaaga. Arong ngaya doy may kaulayaw na naman. Ay pangyayari pag-arog niya ako. Pero hindi na sa naman pigpaparadudahan. Aray ko si Ma'am Kyle, parang pumapangalawa ka na kay SM Melvin. Sa PC mo, anong pumapangalawa? Ano yan? Report! Ayun, nasa linya man si Karondang Raquel. Maray ko nita talagang antrip ka ini. Perming happy. Go ahead. Salamat tadi kalau da Pilipino dapat permi lang kitang maugma maski kadapol kang problema sa ang problema permi na yan kay banan niya sa ugaan daw.
Anyway, tabi ko Rondang Philip, magayagayan sa tuyang pagkaagang niyan, talagang nakangisi si Haring Araw. So, sa tuyang informasyon, in connection kang paparaniho na Peña Friendship Festival 2024, tarong bulan bago ang mangyari ang translation procession na paaraman na aabuton sa 2,000 na mga pulis ang i-deploy sa siyudad ng Naga. Sa nangyari kayang activation ng Joint Operations Center, ipinagsabi mismo ni Police Lieutenant Colonel Joe Zape, ang unit chief ng City Operation Management Unit ng Naga City Police Office na nasa 1,500 ang inahagad dingdang augmentation force. Alagad, sigun kay PNP Bicol Regional Director Police Brigade General Andre Perez Bison, aabuton sa 2,000 ang i-deploy na pulis para masiguro ang seguridad ng publiko maging man sa mga deboto o mga bisita sa siyudad ng Naga sa pinakadakulang Marian event sa Asia. Kung magigirumduman kung baday na ang kadaklam, masilibrar mo niya ng 100 years. Yan, si Mama Mayor sa Marian event. Yan sa siyudad ng Naga. Kaya grabe ang preparasyon niya tabi sa Rondang Philip. Kang LGU Naga, katuwang ang CPO of Police sa siyudad ng Naga, and of course, ang Archdiocese of Cáceres. Kaiba ng tabi, Karondang Philip kang PNP sa Security Cluster ang iyo man ang grupo kang Philippine Army, Philippine Coast Guard, Public Safety Office, Inter-Community at sinagkapira pang mga ahensya. Tapos may mga, sabi nga niya, may mga NGOs na mga partisipar, mga kabangman, or arutang Philippine Red Cross na araman niya to tabi Karondang Philip. Kada bes na maabot ang Peña Francia Festival sa Ciudad ng Naga, dahil hahali ang mga kabuuan kang Philippine Red Cross, tapos ang Kabalikat Bicol, tinda ang perminya ang dyan ang Kabalikat Bicol. Karondang Raquel, din nahahalan Red Cross, ta maduguan mga deboti. Daro-arod mo, madugo. Nanganaan ko lang sa tumagay. Maray na lang nga ni ka, nakahali kita ning amay lang, sa kundi saro man sa nanganaan. So, yan sabi ko Rondang Philip ang preparasyon. Sabi nga ni kayan, sarong bulan bago ang mag-abot ang Peña Francia Festival in connection yung sa 100 years. Kapag ako yung si Mama Mary, ang LGU Naga, ngayon pa lang preparado na, ipaplansya na ang mga dapat dibuhon sa nganing pag-abot ng kapiestahan ng Peña Francia, magayon, makulor sa memorable sa magiging mga bisita, mapasyal sa siyudad ng Naga, mga deboto, o na itong mga kababayan niya to na maurumi hali sa ibang nasyon. And siguro sa nakapanyatong informasyon tabi, Karondang Philip, itong mga pamusong hotel sa siyudad ng Naga, fully booked na July pa lang, talagang nagpa-reserve na sinda na pig-antisiparan, pinaprepararan ang pag-abot ng pag-ulinidang niya na Peña Francia. Kaya itong mga darakulang hotel sa Ciudad de Naga at saka itong mga motel, tapos itong mga, sabi nga ni Kian, mga paarkilahan na, bakit yan, itong mga condominium na napaparenta, pag-agwang araw kaya event sa Ciudad de Naga, ayan, nagkakaurubusan na. So, Dahil palang makakabelo sa mga makuapo ni Rizal. ano tabi? Dahil makakabelo sa mga makuapo ni Rizal sa Naga. Kapulibok na sa mga hotel. So, in connection yan sa ang pagpreparasyon. And ang pangapudan sa niyan, kang Archdiocese of Cáceres na dapat maging solemne, iwasan na itong mga buyadores, itong mga mabuya na magkarga ng agwa di pataranta, kaya lang talagang daiman yan iiwasan tabi, Karondang Philip, kung sa kunyan nakaugalian na kan sa tuyang mga kababayan, bilang pagbudni ng Peña Francia sa Kakay El Divino Rostro. Kaya ito, Karondang Raquel, nagarumduman ko dyan sa Delphin Rosales Bridge, kan nagko-cover ako, kan panahon. Sabi ka itong mga buyadores, ano ngayang moromidya, gilid niya ka mo, mga burat-burat. Iyo, tama man ang nga ni. Tama ka, sabi Karondang Philip, ika nakaaging taon na experience naman yan. Nagkaturong nakita, nagkaturulakan, so gamit niya to na portable radio na kasama na nawarak pa sa katutulog ang inagapan ko na day kita matumba ang nawara lugod, so gamit niya to two-way portable radio. Anyway, sabi nga ni kaya na gamit lang yan, pwede maribayan basta ang pagdiboto kiina, ang pagbuya kiina, permi niya undyan. So, ang sabihan niya to, sabi kang Archdiocese of Cáceres, sabi Karondang Philip,
mas magiging makulor ang selebrasyon ngunyan kang Peña Francia Festival 2024 uli sa pagselebrar ka ni Mama Mary kang sa iyang ika-100 years. Kadakol kang highlights na pinapapreparan pa kang lokal na gobyerno kang Ciudad de Naga katuwang ang Archdiocese of Cáceres. Gikan sa location, Lacar Cáceres reporting. Field Report! Salamat Karondang Raquel sa mga heras mong informasyon. Hali dyan sa luwas. Back to back na sa tuyang report. Report! Nasa linyaman si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat Karondang Philip. Maray na pagkaaga sa mga nagantabay sa tuya. Diyan sa Banawaan kan Baaw, subot naman sa mga panahon na ini in connection kan ika-40, 434 Foundation Anniversary. Feast of Saint Bartolome de Apostle Parish, diyan po sa Baaw, iyon ang pinag-aapod na Kamuyan Festival. August 13 to August 25, Karonda Philip. Both sabihon, nagpuna ang mga aktibidades suyan Baaw and connection kan Kamuyan Festival. Ate Glenn, sabi ka na ibang kapitan, mayo palan ngunyan in military parade dyan sa Banwaan kan Baaw, puro sa nakamuyan. Puro kamuyan ang mga aktibidades suyan Baaw, Karondang Philip. Pagpuon na kanpet sa 13, kansarong aldaw, pinagpunan na ining kamuyan Bancheto. Ini an agri-trade fair dyan po sa Banwaan kan Baaw. Tapos, kan Agosto 13, alas 7 in Bangi, ginibuman ang inibagang senior citizen night, Lola Bell, year 2. Uy, bonggan mga senior citizen dyan sa Baaw, iguana sindakan pinag-aapod na Lola Bell, year 2, ngunyan pong 2024. And kaso udba, pet sa 14 tabi, Karondang Philip, o kaya ngunyan, pet sa 14. Pet sa 14, ngunyan pong aldaw, iyuman po gigibon at yan alas 3 din pagkahapon, Zumba kontra droga. Iyon na ini ang pinakakuyan, kumbaga Kamuyan Festival Grand Opening. At yan palang ining alas 3 ni na pagkahapon, Zumba kontra droga. Diyan ini sa plaza kan Banwaan kan Baaw. Ate Glenn, ano yan ta garo puro sa nakababaihan ang gustong mamuya dyan sa Banwaan kan Baaw? Come again? Ano ta, puro sa mga kababaihan, Lola Bell, Zumba, tapos kung minsan kahit nga ni guwaman bagang mga pinagbilog dyan na grupo, si dating konsyal so, babaeng na daw sa pagkakapitana, alagad, daging vice mayor na, naging kagawad. Lingaw ko lang si pangaran. Nagkapira lang ini, nagpupunta lang ang mga aktibidades Karondang Philip na mga... Si Lucy Buena. Si Lucy Buena, may mga grupo mambaga ito nin kababaihan. Yung talaga na mamayagpag ngunyan ang grupo kan mga kababaihan, kuyan, ibang pwersa kan mga babae Karondang Philip. Malangan ni Achan. Pero kaya ang mayor dyan, binabae. Malangan ni Zumba kontra droga at yan ining hapon. Kasabay man kaya na songwriting competition. And syempre, ini pong at yan na pagkabanggi, ano ining liga ng mga barangay night at yan palang ining pagkabanggi. So yan ay Marayan, talo-halo yan, may lalaki, may babaeng kapitan. Iyo, Agosto 15 sa aga Karondang Philip, gigibuhon alas 7 ning pagkaaga ini pong padyak para sa kalikasan. Garo ko yan ini makuyan tinda, makarera, ini pong mga padyak sa aga dyan sa Baaw. Padyak para sa kalikasan. Sharing man, kasabay kayan, at siyan man o kaya sa agang Banggi, alas 7, gigibuhon man ining Ginang Baaw Kamuyan Coronation. Usong-uso na ngunyan ang mga kuyan. Search for Mrs. Baaw, Malangani,
sa aga ining pagkabanggi. Ginang Baaw Kamuy-an Coronation. And sa Agosto 16, LGU Cultural Night. Alas 7 yan mapuon. Pag Agosto 17, igwa kan gigibon na laro ng lahi, Kamuy-an laro ng lahi. Makonsuelo ini ang laro ng lahi karon dang Philip. Alas 8 yan gigibon dyan po sa Baaw. Sharing man, Anong mga kawat man, Ate Glenn, ang kakawaton sa laro ng lahi? baka igwa kay itong luksong tinis, igwa kay itong kuyan. Naramdaman mo itong mga kawatakan panahon, Turubigan. turubigan. Igwa kay itong, ito bagang ano kan niyog, itong abab karondang Philip na pinagkakaagaming gakod. Ano nga ning apod ko ito? Itong kuyan. Dahil ko lang marumduman ang pinag-eksaktong pangaran kay itong kawat na ito. Siring man, itong Sangkayaw. igwa baga kay itong garo kawayan, tapos may kinakaad dyan na pwedeng tungtungan, tapos makarera. Sangkayaw. Ang apod ka ito. Sangkayaw. Ayun, igwa pang saro kayan, Karanda Philip, da iko lang maramduman. So, nagkapra lang yan sa mga pwedeng madalan, tapos sa 17, laro ng lahi. Siring man, pagka alas 8, kasabay kayan, Human and Indigenous Peoples Day. Ikadakol aktibidad dyan sa Baaw. Siring man, sa 17, rescue o kaya pwedeng second rescue fire Olympics. Dyan sa Baaw, panduwang taon na po ini. Piraman ang budget ni Mayor Jeff. Ha? Piraman ang budget ni Mayor Jeff ngunyan sa Kamuy-an. Dahil ko lang aram, tibad magkaulay kami at yan. Mahapot ko sa bagay na yan, Karondang Philip. Pesa 17, Rescue Fire Olympic. Kasabay kayan, ini pong Mayor's Night, alas 7 Banggi sa Pesa 17. Pag Agosto 18, alas 7 Banggi, iyo po ining Lakan Kamuy-an 2024. Para malinido man sa mga naggagandahang lalaki dyan sa Baaw. Gigibon po ining Lakan Kamuy-an 2024. Siring man kasabay kayan, o kaya Pwede kita dyan lumaban. Digdi sa estasyon, digdi pwedeng ilaban dyan sa Lakan. iyo, dakol ang mga dadala nun. Pag Agosto 19, Governors and Congressman's Night. Maadyan sinda Gov. Luigi, si Congressman Mig, si Kong El Rey, and iba pa mga bisita, for medyo po kayong Governors and Congressman's Night, Petsa 19. Pag Petsa 20, ini pong PIN Kamuy-an 2024, duman ini sa mga kadaragahan, mga PIN, dyan po sa Banwaan ng Baaw. Siring man, pag Petsa 21, Kamuy-an, Butungan, sarwini sa mga nagirumduman pang kawat kan panahon. Butungan na pinag-aapod Karanda Philip. Ito bagang lubid, tapos sa mag-ibong na kuyan, parte kayan, sa magsapuro kayan, igwa kayo itong mga mahirila kan lubid. Pakusugan yan. Halimbawa, 5 duman sa tuo, 5 duman sa wala, maburutungan kayo itong lubid. O, syempre, kung isa ang makusog, iyo ang manggagarana. Siring man, pagpat sa 21, Noche Glamorosa. Diyan po sa Baaw, the Grand Ball ini. Pagpat sa 22, Mutya, Kamuy-an 2024. Iyan. Kada ako talaga mga search dyan sa Baaw, Mutya 2024. Pagpat sa 23, ini pong pinaka-foundation anniversary celebration dyan po sa Baaw, mapunyan, alas 7 ng pagkaaga. And pet sa 23, may po kaya alas 3 ng hapon, street dancing and float competition. Magayon ining dalanon, street dancing, so yan Baaw. And then, pag pet sa 23, halos sabay-sabay na mga aktibidades ini, alas 6 rin pagkabanggi, tugtugan, Kamuy-an, Battle of Festival Musician. Duman sa mga mahilig sa concert, yan po ang pagkakataon nila magdalan, libre. Siring man, pagpat sa 24, sarupang Battle of the Band, ang gigibuhon, alas 7 Banggi, and syempre, ang huring aktibidad, pagpat sa 25, alas 7 Banggi, Kamuy-an Night,
Dabiyasan, grupo ini kanto mga biyasan dyan po sa Banwaan Canbaaw. So kadako kan mga aktibidades karon daw Philip in connection kaning Kamuy-an Festival ika-434 foundation anniversary dyan sa Banwaan Canbaaw. Kaya si Mayor Jeff Desenio sibot-sibot na sa mga oras na ini. So yan ang katulong dagdag na informasyon. Balik kita dyan sa Iba Pambareta. Dapat man kayo itong ginibong kapihan sa Bagong Pilipinas sa Sudma na pinag-feature ang Philippine Army Digdi po sa Bicol Region. Kadako kan mga programa. Kadangan niya pa nagkatera itong mga ginigibong ng dagunyan, mga accomplishments. O igwa pala ng mga recruit mo niya. Duman po sa mga gustong mag-kapgo, mag-avail ka mo kayan ka naghahanap sinda. Kulang pa itong mga aplikante na dapat madugangan. Nasa 700 ang kinakaipuhan na mga aplikante para po sa pagiging kapgo, digdi po sa Bicol. Edad kayan, hasta 50 anyos. Kaya duman sa mga kababayan pa, lalaki o babae, aprobitsaran yan, ang edad abot 50 anyos, pwedeng maging kapgo. So yan, karon daw Philip, gitan sa location, Glenda Tiares, reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon kung babae kapga. Rumdoman ko pati dyan sa Army Press Corps ka ito. Ika nga, ta babaeng Press Corps, ano po sa mo? Kapga. Oy, good morning man ki board member Dunan Onyate. Asin ki punong barangay Nini Ablan kan San Jose dyan sa Banwaan kan Baaw, Camarinesor. Field Report! Ano, nagbabalik si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi Giraray, Karada Philip, good morning. Ano na tabi ang schedule itong magiging uninaris kang bilog na bulan kang Setyembre. Connection yan kang pagselebrar ni Inang Peña Francia. Ini na ang general schedule for this year's solemn feast of the Divino Rostro and Our Lady of Peña Francia, highlighted by the centenary of the canonical coronation of the image of Our Lady in the sea. Igaining Siyempre, La Reina, Pamanang Banal, Atamanon, Padayaon, Palakupon. Ayan, sa centenary of the canonical coronation of the image of Our Lady of Peña Francia, ang general schedule kaini, sabi karon ng Philip sa September 1 hanggang September 22, 2024. September 1, magkakaigwaning Walk with Ina, Run for Creation sa Our Lady of Peña Francia, Minore Basilica as sa National Shrine. And then September 3, ang transfer ang imahe ni Divino Rostro, sabi karon ng Philip from Minore Basilica, pasiring duman sa Old Shrine. September 4 to September 12, Novena in honor of the Divino Rostro. September 7 to September 7 to October 7, Ina Power and Intimacy Exhibit, magigibon ini duman sa Exhibition Hall ka Holy Rosary Minor Seminary. September 12 to 2023, Bishop Gain sa Trade Fair, duman ini sa May Robinson sa siyudad ng Naga. September 13, Feast of the Divino Rostro. September 13, transfer of the image of Our Lady of Peña Francia, pasiring iduman sa Minore Basilica, sa pasiring sa Old Shrine. September 13, Translation Procession, duman ini ma-start sa Old Shrine to the Naga Metropolitan Cathedral. September 13 to September 21, Novena in honor of Our Lady of Peña Francia. September 14 and 15, Marian Youth Congress sa Naga Metropolitan Cathedral. September 17 to 19, Union of Bicol Clergy, bigibon manini duman sa Holy Rosary Minor Seminary. September 19 to September 21, Down the Profession of the Image of the Divino Rostro and Our Lady of Peña Francia, duman sa Naga Metropolitan Cathedral. September 20, Centenary of the Canonical Coronation, sa oras na alas 4 ng hapon. Eucharist celebration and solemn reenactment
of the canonical coronation Reenactment. sa Quadracentennial Archbishop. Alas 7 maning banggi ang procession of ceremonial para sa La Reina Celestial Coronada along the major streets kang syudad ning Naga. September 21, fluvial procession tabi karon the Philip from the Naga Metropolitan Cathedral pasiring ididuman sa Basilica Minori. September 22, the solemnity of Our Lady of Prancia, patroness of Bicol, Solemnary Day, digipunan sa Metropolitan See of Cáceres. So yan sabi for the whole September, paano ang aktibidades in connection yan sa kapiestahan ni Nuestra Señora de Peña Prancia. Salamat sa tuyang amigo dyan sa Archdiocese of Cáceres na pinagpasahan kita sa ining magiging schedule in connection kang nagdadangadang ng selebrasyon ni Inang Peña Prancia yan sa syudad ng Naga. Gikan sa location, Raquel Cáceres, reporting. Field Report! Salamat karondang Raquel sa mga heras mong informasyon. Yan man pala na pagkaldaw, magkakaigwanin na public hearing ang Committee on Health and Sanitation, Committee on Ordinances and Legal Matters, and Committee on Children and Family Relations of the Sangguniang Panlungsod of this city. Scheduled this day, 9 a.m. at the City Session Hall. Important matters will be treated upon relative to the proposed ordinance institutionalizing the Iriga City Comprehensive Program to ensure the nutritional well-being of the people of Iriga through the integrated, strengthened, and sustained implementation of the component nutrition programs and projects. Ang author kan sinambit ng ordinansa, yung mismo si Catherine Dominici Lagrimas. Chairperson kan Committee on Health and Sanitation, noted by Vice Mayor Edsel Serrano Di Maiwat. Dawa turog perming tindag. Pero sala na to Pwedeng gisngan. Para sa roba pati pag nahiling ka si Vice Mayor Edsel Di Maiwat. At ang dawa turog pirming tindag. Yung paggisngan. Nagpapakonselo lang kita pag nahiling ninda si Vice Mayor Edsel Di Maiwat. Makonsuelo man dyan sa Sangguniang Panlungsod kan Iriga. Lalo na pagyaon pa si Attorney Nonoy Waperina. Yaon man si Mayor Rex Oliva. Pag tuminindog man si Gigi Vargas. Lertean Consuelo dyan sa City Hall sa Sangguniang Panlungsod kan syudad po nin Iriga. Inian mga makonsuelong kabtang pag igwanin sesyon, tapos itong natapos ng legislative inquiry. Dan iba naghahapot na. Ano na ngaya? Kakasuhan na talaga ngaya sa mga tigpaparasambit na imbelto sa anomalya. Sabi ni Atty. Wapi, nag-file lang kami nin kaso duman sa ombudsman. Abangan ang mga masunod na kabanata. Kung ano ang kaabtan kan naging mga kumbaga deliberasyon, tapos summary kan legislative inquiry na pinaggibupukan Sangguniang Panlungsod kan Iriga dahil lang maging summary execution. Iba pong mga Irigenyo ang inaabangan ano ngaya matatapos na lamang yan termino, pero nga barlanggado na bangayan siyudad
itong nasulong rice section, dahil man nga riniribayan. Pag abot niya sa bulos kan trapiko dyan sa sentro, nakalawgaw. Dahil mo na nga maintindihan ang dalagan. Baka ngon niya na haranin ang eleksyon, mahusay ang kasentruhan po kan syudad nin Iriga. Kan dapat kayan maghusay, siyempre, ang mga miyembros kan Philippine National Police sa Traffic Division. Tapos ang mga yaon sa Civil Security Unit. Pag-abot man sa merkado, siyempre ang dapat manginutan ang Market Administrator, si Fatima Adayo. Tapos ang mga Market Enforcer. Kumbaga, sindapuan pwedeng maghiro. Tapos, ang hinahanap dyan, political will. Ini nagbabase sa naman kita sa obserbasyon kan mga Irigenyo. Tapos, iba pong nagdadayo, nagsasaod digdi sa syudad kan Iriga. Ano na ngayang kasentruan yan sa indong syudad? Laugaw na mga ngayang enteroan dalagan kung sa insay na sa ngayang mga nagpapark mga bihikulo. Minsan nga ni pati ang pedestrian lane pigpaparkan na baga. Ako nagngangalas man da kadakol kan CSU, kadakol kan mga yaon sa traffic na mga pulis. Ano po yan taday nahuhusay? Siyempre ang pwedeng basulon kayan ang Chief of Police, ang Committee on Public Utilities. Kumbaga nag-aasa na mga Irigenyo sa mga gigibuho na lakdang kan lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga para mahusay, mapakarhay, mapagayunan sa tuyang syudad. Ang mga nanunungdan dapat po maghiro. Taday man yan kaya ni Mayor Rex Oliva, ni Vice Mayor Edsel Dimaywat, kung sinda sa naman ang magpaparahiriro. Ang nakapalibot dyan sa City Hall, lalong-lalo na po ang mga department head, maggibo ka munin medyos kung paano mapagayon, mapakarhay sa tuyang siyudad ang sentro. Masupog baga sa mga taga-ibang lugar. Ngunyan harani na naman po ang foundation anniversary ka na sa tuyang siyudad. Sa maabot na September 3. Roman sa na yan na unprecedented kan Pilipinas. Dawa pinaano kung ang mga nakapalibot, dahil managihiriro, dahil managigiribunin tultol, mayong mangyayari po sa satuyang nasyon na mabaguan sistema kan paggugobyerno. Lambang saro po sa satuya, may responsibilidad na dapat gibuhon para mapagayon ang sarong lugar, ang barangay, ang syudad, ang banwaan, lumismo ang nasyon Pilipinas. Kung niya sa tasanaman sa mga namamayo ay masakit po. Kumbaga, ang pagbabago kan sistema kan sa tuyang gobyerno, yaon sa kamot kan lambang sarong Pilipino. Hindi man na eskwelahan digding pribado. Higaan ngorob-ngorob kan matuition. Yan po sa University of St. Anthony. Sambiton ko na.
pag matwisyon na dyan, itong mga magurang na mga estudyante sa high school, sigan ngururob-ngurob. Pwedeng magka-ulcer ka, pwede kang magka-kidney. Salawig kan pila, kadakol kan cashier, sasaro sa naman ang nagihiro. Duman sa, itong pigihilingan baga kan numbering. Na flat screen TV pagkadro dakula. Kaya ang iba, sigan ngururob-ngurob, nagkakaaranggot ay ano man yan, mabayad na sa nangaya kami, nagparapagal na nga kaming makaipos, nin pantuisyon. Pigpaparapadippisilan pangyakan eskwelahan na ini. Dapat maghiro man ang manehamento kan sinambit ng eskwelahan sa pangenot kan presidente na si Attorney Mickey Ortega. Matarayon po ang pasistema, taherak man kan mga magurang. Report! Bueno, nagbabalik si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat Abi karandang Philip. Halabaon, halawig ito mga naging mensahe, mga pahayag ni Major General Noe Peñafiel ang bago magtukaw na commander kan 9th ID na makukuha dyan sa Pili Kamsur kung saan siya bagay ito naging tampok na bisita kan kapihan sa bagong Pilipinas kasudma. And kan mag-abot naman sa punto na yaw na po ang question and answer portion. Haros kadaklan ani bangani pararehas man lang ang hapot, iba lang si pagkahapot pero ang simbag parehas. And saros naihapot niya to duman kaya sa mga media na yaon duman karon daw Philip, itong gabos na pangaran pinagkurua tapos may mga numero kun ikapira ang media na mahapot. Duman ako na kuya, nabunot na ako duman sa parting hurihan. Kaya kumbaga, ako lang itong naghapot dapit sa status kan mga kapgungon yan, digdi sa daog kan Bicol region. Kung kumusta ang kapgo, nakatutok baga sa mga miyembros talaga kan Philippine Army, mga militar. Pero pag-abot sa kapgo, may mga nai-report na nga na nagkagaradan, ako yan, derismist, ang iba, abusero sa indang pagiging kapgo. Naihapot niya to ini kay Major General Peñafiel kung kumusta ang sa inda pong status mo niya na panahon. Ipadangog niya to karandang Philip. Magandang araw po sa ating lahat, lalo na po sa ating commander. Good morning. Glenda Biaris ng Radio Philippines Network, Iriga City. Kumusta ko lang po, General? Kumusta po yung ating mga kapgo sa Bicol? Marami na po yung naiulat na pinatay, napatay, at marami rin pong nai-report na mga kapgo na tila may panaabuso. Kaya ang resulta, minamaliit sila, kulang sa training, kapgo lang yan, hindi yan sundalo. Kumusta po yung sitwasyon ng ating mga kapgo sa Bicol? Nagpapatuloy po ba yung recruitment? At ano po, General, yung mga hakbang para mapanatili natin na high moral yung ating mga kapgo dito po sa Bicol region? Una po yung may programa po ang Philippine Army. Ate Glenn, paki-summary na lang tabi ka na interview mo aabuto na kita nin oras. Okay, halipot lang ini karandang Philip. Training. Marami po yung marami pong erang po recruitment namin at marami rin po ang po training. Po yung sinasabi natin, kulang yan, yun po sinasabi namin na po may kampanya nga pong Pilipinas na wala kang dapat sabihin na lang, teacher lang o kaya pulis lang, sundalo lang. Saan po, binibigyan po namin ng dignidad lahat ng trabaho. Malaki tulong sa kanang kampusmen. Force multiplier at nagbabantay kasi ang Pilipinas namin po, hindi naman ganun karami. Napabantayan lahat ng komunidad, na lalong-lalo ng mga komunidad na dating ginagalawan ng NPA.
bubuhos ang pan dito. And by the way, yung kabubo, like nung before, Okay na tabi, Ate Glenda, anggutan kita kan Kasoreko. Philip, siguro itong detalye na lang kay itong recruitment para duman sa mga interesado at yan na lang pinagsimpag kaya ni General Piñafiel. So yan muna, medyo kaya kapos na kita sa oras. Gikan sa location, Glenda BRS reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Beno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot ng informasyon si Glenda Biares, si Sinman Raquel Caceres, sa lado technical si Chabe na Obra, Sinman si Engineer Abelindon Turalio, ang samuya pong Chief Technician. Sa information si Chief PSG Jimmy Guanzon, duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.